Serwus, dzisiaj będziemy czytać poezję. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Będziemy dzisiaj czytać poezję. Każdemu się może zdawać, że poezja po śląsku, jak jest pisano, to jest tak pisane do szpasu, jakieś uwejwili, albo ponchilary, albo inne rzeczy. Ale to nie jest prawda. Dzisiaj będziemy czytać poezję poważną. No i więcej w tej poważnej poezji jest przekładów. I zaczniemy od poezji od Mirosława Syniawy. Mirosław Syniawa to jest chłop, co napisał taki tomik poezji i jeszcze też pora inszych, ale z tego tomiku dzisiaj będziemy czytać. Będziemy też czytać insze rzeczy, ale zaczniemy od tego. Pierwszy wiersz, co idzie przeczytać w tym tomiku, to jest oda od jedna z odów, nie wiem jak to się odmienia, od Horacego. Horacy żył w czasach Juliusza Cezara i Oktawiana Augusta. Pełne jego miano to jest Quintus Horatius Flaccus. Żył w latach 65 do 8 przed naszą erą. Był uważany za jednego z największych rzymskich poetów. I tak jak godą, przeczytam wam 11 oda z pierwszej księgi. Aha, co żech wam miał jeszcze powiedzieć? Znacie taką frazę łacińską carpe diem, to znaczy chytaj dzień, prawda? Chytaj dzień to chyba zna każdy. To z tej ody jest ta fraza. Nie trop się tym, bo nie trza, jak i mnie i ciebie jest bez bogów pisane koniec kaś tam w niebie. Smól wróżby, lepszej zdzierżeć to wszystko ze trwale, co życie niesie. Można ta ziemia, kaj fale kruszą skały, ostatnio. Można nos radować będzie jeszcze nie jedna. Na krótki rachować czas nadzieję muszymy, a że czas uciekł, chytaj ten dzień i nie wierz dniom, co są daleko. Fez mi się podoba ta oda i fez mi się podoba ten przekład. Mirosław Syniawa to jest podle mnie majster przekładu poetyckiego śląskiego. I teraz przejdziemy do Józefa von Eichendorffa. Józef von Eichendorff to był romantyczny pisarz i poeta niemiecki, ale trochę nasz, bo był ze Raciborza. Narodził się w Raciborzu w 1788 roku, a umarł w Nysie w 1857. Powiedział, że to był pisarz i poeta romantyczny. Nie tropcie się, bo romantyzm jest nie do zniesienia ino w polskiej literaturze, w innych literaturach on jest fajny. I będziemy czytać jego dwa wiersze. Łoba też są z tego samego tomiku Dante i insi od Mirosława Syniawy. Zimowo-nocka, albo oryginalnie Winternacht. Śnieg przysuł bez macołki świat i taki żech stropiony. A w polu strom, jak palec są, ze liścio sebleczony. I wiatr żynie jen bez noc, i asty stroma trąco. W ten czas wierszałkiem ruszo strom i brączy coś na śpiąco. W śniku od niego wiosna je, żdżudło mu korzeń rosi, a on we klajdzie z blumów zaś, pąd boczka chwoła głosi. Fez mi się podobał ten wiersz, bo no to jest taka metafora na to, że jest źle, a będzie lepiej, prawda? Tak na dzień dzisiejszy to tak pasuje perfekt do tej naszej sytuacji, prawda? No, mamy głębokie zagrożenie epidemiologiczne, nie wiadomo co będzie, a chcielibyśmy, żeby było lepiej, tak jak ten strom, co we swoim śniku ma wiosna. Ale przejdziemy teraz do czegoś trochę bardziej pesymistycznego. Vorbei. To nie jest już ten stary strom, co stał sam dawno tymu, kaj poszczód kwiecio siadał rzech na rozświetloną ziemią. To nie jest już ten las, kaj w dół szał z wierchu cichy powiew, jak rzech od lipsty nocą gnął z forantem śpiewek nowych. To nie jest ta dolina, kaj sorniki się posali, a my bez noc tysiączny roz na siebie wyglądali. A przeca świat durch mody je. To jest ten strom, dolina, las. I jeno tyś postarzył się.
skończył się miłowanio czas. Chyba każdemu się zdarza myśleć o tym, jak czas wartko mijo, prawda? Teraz przejdziemy na wyspy, a będziemy czytać Williama Butlera Yeatsa. To był irlandzki poeta. On odpowiadał za irlandzkie odrodzenie literackie. On żył w latach 1865-1939 i w 1923 roku dostał Nagrodę Nobla literacką. Dni tańcowanych już nie ma, albo oryginalnie Those dancing days are gone. Pójdź, niech na ucho śpiewam ci. Dni tańcowanych już nie ma, tych z zamtu i jedbowu dni, przycupnął na kamieniach, podciąg stargane galoty na oklapniętym bebechu, Joniesa słońce w szolce złoty, miesiączek w szczypnym miechu. Chrniesz, a jodali byda pioł. Cóż z tego, że przejęty gist, co kejsik cię najlepiej grzał i bajtle, kierych zrobił ci, kaś pod Kierchowa płotem w śmiertelnym leżą śniku. Joniesa słońce w szolce złotej, miesiączek w strzybnym pytliku. W ten dzień to wymyśliła gowa, połednie prawie biło, człowiek już może nie udawać, jak kryką się podpiero. I może piąć jak kokoty dziołsze i babsku, co straszy, Joniesa słońce w szolce złotej, miesiączek w szybnej taszy. I drugi wiersz. Polityka. Moga, jak frelka widza, dać pozór na Ameryka, na rzymsko, na szpanielsko i rusko polityka. Ten sam łobiechał świat cołki i isto wie, o czym godo. Tamtyn to polityker, czy to i swoje dodo. I można prawdą jest gotka o wojnie, że jest blisko. Dyć w myślach Karlus zaś młody, w objęciach frelka ścisko. Teraz przejdziemy do czegoś, co jest fest smutne. Napisał Siergiej Jesienin. On żył ino 30 lat. On się zabił w 1925 roku. Ale nie przeszkodziło mu to w byciu jednym z najpopularniejszych i najlepiej znanych ruskich poetów XX stulecia. Schowano w sąsieku rżanym, kaj bast w rządkach sielysko-złotawy, urodziła suka nad ranem 7 psiątek ryszawych. Aż do śmiewku je piastowała, sierść lizała językiem czerwonym, śniegu płachta do kna roztajała pod brzuchem miłością rozgrzonym. Na odwieczysz, kaj wszystkie już kury poszły spać, skończyła się uciecha, bo wroz przyrost gospodarz ponury, wszystkich 7 powciepał do miecha. Po zumiętach białych za nim gnała, dyć nadążyć nie stykło jej siły. I tak długo woda dyrgotała, pod fale się nie straciły. Jak po leku się nazot klechtała i podzlizowała se z boków, to się gęba miesiączka jej zdała jednym z jej utopionych psioków. Wbiła z drzoł, kaś tam w niebo nad jatą i tak długo boleśnie wyskała, aż miesiączka gębiczka kulato się za gorka na polu schowała. I tak głucho, jak w swoim biegu fechciarzowi ciepnięty kamień, pokulały się prosto po śniegu łoczy psie złociuśkimi gwiazdami. I teraz ostaniemy jeszcze na wschodzie, ale zmienimy tłumacza. Przekładał Bartek Wanot. Lina Kostenko to jest ukraińska poetka i pisarka, co się narodziła w 1930 roku i ja się dzisiaj dowiedział, że ona 3 dni temu miała Geburtstag, bez to, i to 90, bez to wiąszujemy zdrowie, prawda? Ja nie wiem ani jaki tytuł ma ten wiersz, chyba A krzydła mają. Krzydlate mogą i gruntu nie mieć, do nieba furgną, kaj nie ma ziemię. Kaj nie ma pola, styknie im wola, kaj znikną stromy, luft je ich domem. To prawda, jeli łoptoki idzie, a jakże człowiek, co z ludźmi będzie? Żyją na ziemi, sami nie furgają, a krzydła mają, a krzydła mają. Ale nie z puchu, a pierzą one, a z prawdy i wiary są zrobione. U tego ze serca porywanio
u tego z wiernego miłowaniu. Ten mo z utropy albo problemów, robota krzydeł przydała temu. Ten zaś z poezji śpiewek a słów, albo z nadzieje, albo ze snów. Toż ludzie niby to nie furgają, a krzydła mają, a krzydła mają. No a teraz będziemy czytać rodzimą poezję, bo przeca nie ino przekłady, pra? Mam do was dwa fajne wiersze. Jeden i drugi jest dość stary. Jeden i drugi jest przedwojenny. Pierwszy napisał Paweł Kubisz. Paweł Kubisz to był pisarz, publicysta i poeta ze Śląska Cieszyńskiego i on wydał taki zbiór wierszy, co ma tytuł Przednówek. I ten przednówek był wydany w 1938 roku i on pisał tak, szłoby powiedzieć, robotniczo, szłoby powiedzieć nawet socjalistycznie. Bez to w 1946 roku zaraz było to zaś wydane, bo się podobało władzy chyba, no ale chyba nie ino skuli tego, bo fes jest to wert, jak się rozchodziło artyzm. No i przeczytam wam dzień dzisiejszy. Rozpolcie serce w żelazo, w czerwiony metal niech kapie, bolesnym mgli się obrazem Śląsk i Karwina na mapie. Przez świat szła wczora ulicha, łorała, bruździła deszczem, lecz żółć z cudzego kielicha tyś piął i pić musisz jeszcze. Z trzynieckich werków dym czadzi, krzywdę roznoszą w powietrze. Łoprawa chciałeś się wadzić, widzisz, chcą cię zgnieść, rozetrzyć. Miłość, braterstwo mówili, spokój, robota i zgoda. Serce w cichości zabili, miast ręki nóż chcieli podać. Tyś konął wszędził od ciosu, bezbronny i spraw wyzuty. Drgo alarm, cichego głosu, łościany rąk rozzakutych. I można jak psy parszywe legnem się pod swoim progiem, zjeżę mkły, nozdrza i grzywę i po trupie dąbić drogę. Ze starych chamrów pochane, przez frydek, chłuczyn i jabłonków. W jeden dzień naroz powstanym gmeć siła schudłych pająków. We witkowickich fabrykach tryskają iskry spod młota. Na śmierć się musisz borykać, łogień se siebie wysiotać. Korzenie w ziemi głęboko wgryzły się żyłą marmuru. Korona drzewa moc roków łomano była wichurą. Pęko w żar słoneczny skała, życi ciągle się koślawi. Na dzisio gorycz została, będzie niebo grzmieć i krwawić. I teraz ostatni wiersz od Feliksa Sztojera. Felix Sztojer to był taki lingwista śląski, co uczył go Kazimierz Nicz. Kazimierz Nicz to jest, szłoby powiedzieć, ojciec polskiej dialektologii. Felix Sztojer był ze Sulkowa i on chciał, żeby ta mowa sulkowska, żeby ona była opisana, żeby była zapisana i on nad nią robił, bo bał się, że za pora lot, za pora 10, że jej nie będzie. No i richtig jej nie ma, i no, że on się bał, że się straci ta sulkowsko i wejdzie na jej miejsce niemiecko, a tak richtig to było tak, że straciła się sulkowsko i weszła na jej miejsce polsko, bo się przesunęła granica. Takie skomplikowane czasy. Felix Sztojer. Kiczka. Szołech rozwe żniwa, sobie tak na pole. Użdżołech moc kwiotek, stoły kolerole. Były wielkie, małe, szczop i macierzonka. Kwownik i szałwija, fiołek i maronka. Była tam też trowa, łości co tak bodzie. Hadrich, mlycz, pokrzywa, wszystko rosło w zgodzie. Urwołech z nich kiela, siodłech na graniczka, z tych to naszych kwiotek wiełech sobie kiczka. Tamto skromno kiczka tobie ofiaruja, dobry ludu śląski, co cię tak miłuja.
No i tak pozytywnie kończymy tref ze literaturą po śląsku, tref poetycki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Aha, bych zapomniał. We opisie tego wideo jest link do Google Play. Tam możecie kupić Godnio Pieśń w formie e-booka po naszemu za sprawą wydawnictwa Silesia Progress. Dzisiaj się to pokazało we sklepie Google Play i jak coś, to zapraszam Was do kupienia tego, no bo będziecie mogli się trochę poczytać po śląsku, trochę poćwiczyć czytanie po śląsku na swoich tabletach albo na swoich e-book readerach. To jest wszystko w tym odcinku na ten roz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej Chwile z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za Wasz czas.